The poem is my best snowball. I made myself a snowball. Dekoi din Rupaso MD Monjir Rongpipi aphan akiro pilo, neliphan ladak chief guest nanghangsi, puthot ningkan isi Foundation Day arni chetong pen, osomar atum pen ladak alangtum kekan, kedun, lapen music anat thu ansose paprang pon thu thekji aphan avarsai kipi pon adim a-institute kangpu thek apot akiro pilo, lapen Karbi Anglong Dekoi Diphu arat atum dak tebok het terai atum ke laso avarsai aphrang phrang ke avelang, lapen lason music school ke ave. Same pini arni ke lason arni nangledunlo je itum dak education ahin anat langdamlo tangte music ta is part of education. Arts anat kekan lun pen chenglok, classical dance pen chenglok, lasi lahai pen ajok mo non aphi avarsai, jate je voreng avarsai anat tame kelongji aphan atum pen certificate piponji, halaso certificate pen exam doji, lahai exam pen pidun pen a grade wise doji. So grade pen pensi non example apot guitar jongsi guitar violin lo ponte Trinity College of London pensi lahai ke exam ke conduct dodo. Lasi lahai exam pidun pen latum certificate important pik. Lasi non ove kimi atum aphan Dekoi netum ahut ke lason avarsai ave. Same non abang ke lason avarsai kipi pon thek apotsi MD aphan akiro pi ponlo. Jasemet Karbi arat atum abang ke kekan kelun pen ke future thangta ave mate dak pen thangta ale ave pusi kematha ajok osomar atum ke kekan kelun aning hang pusitame ardi pi-oi det. Lasi lason api apun atum aphan aning pen kopi api kisori. Neli kipudamji labang ke kematha itum ang ingtui damdedet lang apot. Isi beng bihekoi alam abang ke, athe jongsi itum hong jongsi bahera damlo, central part of India jongsi damlo putangte, jongsi school along sitame non yoga pen chenglok, yoga ahin ta avelang itum ke. Sitame yoga ke non international lo. Sitame lata non ke school along tame biponlo lapen lason avarsai pipon bomlo. Sitame pini arni Karbi Anglong Diphu along sai instructor ave, hong pensi kehang lang. Lason thangthangsi non ladak music ahin sitame classical anat, Bharatanatyam dance pen chenglok kadokave non central school along, central ta a department along jongsi lahai institute along jongsi pidun te lahai certificate ke kenangsot dokok. Halaso certificate kelong nangji pote lahai a institute along dun pensi, charlidun pensi, avarsai endun pen, mo non aphi itum aphan longponji. Lasi pei lapen po atum munthi nun lapen matha pame nangji. De dihin Rupaso along non Rongkhelan along son son kebi pon thek, un-an pen bor-i ra osomar atum nangchetoidun ra, je kevangji aphan lake extra curriculum lo. Inner talent pu dodo osomar atum along do, laso inner talent abang inborn talent do. Sitame halake nang jongsi kekan kelun kemane thekthai, kekan kelun na thekthai. Sitame certificate avelo pone nang sakuri kelongdunji avarsai avedepo. Halaso avarsai longji mate nangli, neli sitame lason aso isomar aphan padunsi, halaso certificate longdun pen avarsai voreng avarsai ta mo non aphi longponpo. Laso abang ke akenangsot dokok. Dak nanglitum kevang pen osomar atum kekan kelun sitame nanglitum theklonglo. Lasi lahai osomar atum aphan ko-an ning aronglo? Very improvement. Osomar atum non hera, alangtum ningkan pho, ningkan throk osomar atumsi kekan kelun mo pen Bharatanatyam dance pensi itum aphan welcome dance nangpaklang. Lahai abang ke itum ke aphrang ke thekpon longle sitame non ke methang adimsi thekpon longlo. Lasi isi abang ke mo pen itum KCS president sitame choningrilo MD aphan je Karbi kekan tame traditional dance hai pen chenglok Nimso Kerung do ho. Kaprek kaprek akekan do Karbi atum tame ladak ta thanpon do tangte, jongsi instructor nangji pu tangte lata itum ripidun thek pen, itum council pen kasolaipon do, halahai pen van pen, dak sitame apor pen osomar atum jongsi dulpon te lahai kekan sitame, mo non aphi sitame chitinninelo, kelun anat pen sitame bongo alun kelun pen chenglok, kadokave kaprek kaprek alun sitame classical kan kelun lahai sitame itum aphan, methang traditional aphan sitame ardi piponlo ponte akimelo pu mo pen KCS president sitame alangli speech alongsi ningjeponlo, lasi lake isum avarsai mesen theklo. Neli pini ladak Dihin Rupatso Art, Dance and Music Center ningkan isi kechok labangso katalon pon, laso amei along chetongdundet pen neli ning arongpik. Mohet EM akai tame ningjelo. Athe non akai abangke kechepate akai pinak. Asontin amo seta chepatiji nangji pulo tangte kecharli adim kenangsot do. Ako ason kalidet. Si pini abangke labangso Dihin Rupatso, labangso ahong jatai pen penang an akelun kekan, akethip ketheng, amir dong prakso, lapen arjan kihi pen chenglok kecharlipon isi avarsai longpo, lapen akangtui angdeng an si kechepali pen isi atovar dolo, lasi mohet tame neli lamthe along ningjelo. Laso along jongsi ilitum Karbi atum alun tomo lapen akekan, amir dong prakso kothap pon thulo pulo tangte Karbi ajutang kangthurpon along abangke kethep tang akerap longji pu ning chethepon. Lasi pini labangso Dihin Rupatso, labangso institution kangpupon der abangke Monjir Rongpipi aphan chorore un-e, si lake Karbi akhei along mo non aphi isi anong lamthe tangdoji pusi neli abangke pudam ingtung. Pini la Dihin Rupatso Art, Dance and Music Center ningkan isi kechok kechengsi ke neli ladak nangkechetoidun osomar api apo aphan si choro rite un-e, neliphan alang, neli kam aphan alanglitum nangke-support dun, nangke-encourage dun. Si neli la ningkan isi an papleng unlo, kecho achiklo board exam ta dak nangkecharli osomar atum kadokave aphanta exam papilonglo, lata isi ining kacharong ta do. Si non kevangji lang atum ansose parents atum pen, teachers atum pen a-support longte neli ansose keklem thekji aphansi bor-ipon bompo. Ko la teacher atum ta dak nangkecherapdun ajoine si neli la-an ke-unlo, teacher atum jongsi la-an nangcherapdunde pute neli nuvet. Ako la neli hem asor ta nangkecherapdun ajoine si neli la-an keklem unlo. Nanglitum ladak committee si kacharli longji avarsai? Dak nelitum along ke osomar atum art and painting charli avarsai longji, lapen ke classical dance pulote Bharatanatyam, Kathakali, Nazrul, taho anke Rabindra Sangeet lahai longji, lapen ke modern dance along ke la modern Bollywood, hip hop, contemporary lahai hui thanpon. Lapen ke nelitum osomar aso atum aphanta non ason poem recitation thom pini nik lahai ta nelitum thanpon bom, ladak kosonsi keningje nangji ma, kelun kekan, music center pule kelun kekan det ta kali. Ako dak nelitum osomar atum aphanta ajak, osomar atum aphan nelitum free coaching ta pibom ladak. Pen ke non violin class ta dolo. Ako kevangji lang arni, la piano pen guitar ahin ta nelitum chengpon daprangpo pusi nelitum mathapon bomlo. Ba ningkan isi angbong penang an abang ke bang ko-an bang student do-iklo? Non nelitum exam kepapilongvek ke bang phokep an dolo, exam kepilongvek. Anke non ako admission ke-enji pu atum bang na arju bang dolo non. Na. Ba admission ke-enji aningkan atum do tame kosonsi keklem kuti atum tame? Thangta avelo la 500 admission, la 500 admission abang ke nelitum dak kopi a-course ma kedo ke la an pen charli longpo seta a-fees abang ke 500 ke isi isi a-course aphan 500 si ke-enlo seta la violin abang ke asapso adorso cher hala abang ke 500 chiklo jon inut student along. Anke hopta isi along ke arnisi isi si nelitum class ke-en, arnisi ke art and painting enpo, arnisi ke la classical dance, arnisi ke modern dance, lasonsi nelitum bang a-class kethak jatlo. Ako la La teaching staff abang ke la kethan atum abang ke mala pen ma? Oh, la kethan abang ke la art and painting ke Bapon sir abang ke dak amat, ako alangli ke dak Don Bosco ta thandun, lapen ke non la classical dance ahin ke la sir Biplab Chaudhary la ke Lumding pensi kevang. Anke lapu violin ahin ke Prasen sir ke dak Diphu pen amat, lapen ke lapu modern dance ahin Delan Rongpipi alangli ta dak Diphu pen amat. Pini nelitum bangso ningkan isi kechok katalon amei along arni sarpo aman pen Richard Tokbi akehai sita pen ning arong lo. Ining arong-olo, mane alangli dak an apor nangkechipidun thek apot, lasi alangliphan, EM sir Richard Tokbi aphan choro rete un-e, alangli dak nangchetongdunlo, nang support dunlo osomar atum aphan, jumesen jumesen alam kethan, ako alangli ta ako non kevangjilang apor along nangcherapdunpo pusi alangli lamthe pilo, lasi nening arongpiklo.